Ah. Bongkar dulu rantai. Eh? Bongkar dulu rantai. Ah. Admin, admin. Portal ini tolong. Nyusai ini, nyusai. Nah. Tombol deh, tombol, tombol. Apa jalan apa? Jalan apa ini? Turun, turun, dak terangkan. Simpang Bombat, Simpang Bombat. Simpang Pokmat. Ado 65, saro, ha, bongkar-bongkaran. Ha. Tolong nah. Saro. Tolong bongkar-bongkaran nah. Ha, saro nah, admin. Nah. Tolong ini. Tolong, Pak. Ha. Ha. Gara-gara. Ha. Lihat nah. Nyaroi. Nyusai ini nih. Nyusai. Halo. Tolong admin. Tolong admin, nah. Tolong dibongkar itu. Terima kasih. Assalamualaikum.